lokal. Nang diti inspirasyon kaya pa magbagati adal ni Atty. Donato Balderas Jr., Schools Division Superintendent, Schools Division of Ilocos Norte, kadigiti graduar itaatawin. Iti mensahe na inpatad na asang plalayang iti kayat na maaramid nga isu iti panagturpos digiti agad adal iti simple nga meaningful a seremonya. Inlawlawag pa ito opisyal ti kinapateg ti panagporsigi kinaman nagtrabaho ken panagtalak iti bukod a kabaylan kas mangiturong iti panagbalaygi. In palagipmet na Atty. Balderas kadagiti graduar at ipanakaammo kahit saan laing para iti bukod da apagimbagan no diket para iti panagserbi iti komunidad ken pagilyan. Well, very simple lang ti kayat iti DepEd ken kayat tayo nga maramid makapagturpos dagiti ubing iti seremonyas nga simple nga meaningful kahit nasawan austerity iti rule of the thumb so nga idawdawat iti amin nga eskwelahan nga kitanda nga nalaing nga may daos wenno maitawid iti graduation wenno end of school year rights nga simple lang nga meaningful. Kabayatan na nang ipaimet ti pamati ti opisyal na dagiti baro professional ket isu ti mangidalan iti masakbayan gapu iti adal ken disiplina ana adal da iti pagadalan. Well, kasapulan tayo iti competence ken character tapno ti kastaket na pintas ti pagbanagan digitang ubing ket we are hopeful na dagitoy mapatanor tayo nga graduates adda iti competence adda ti character tapno nalalengdan tungagbalin nga leaders tayo no balin nga nasya nga citizens iti Pilipinas dayta iti kayat tayo nga pagbanagan dagitoy graduates tayo ket dagitoy tutubo Kamaudyanan na pinagyamanan met na Atty. Balderas kadagiti amin nga mga isursuro kadagiti amin nga school heads ken kasamet kadagiti naganak iti inda pa ng bayabay kadagiti